Aijja 17 tarík januwari 2017 mongolbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Ludengor mazé giyé dé raitta 9 baze dé tunor mazé militari goliyaré tinzon Rohingyattu thiañ gunárile. Mongdur doine Kullungor mazé farar zimmadar óicor mur aiyé gaiyé miliyaré Rohingya ókkolottu noiya bahana di thiañ luwat asé. UN or nomainda Miss Yanghee Lee Mongduttu wafes Aikkaf zai baade Aikkafor hókumot loi ar Fongri Kiyangor ekzon thór loi dol óiye de yián zana giyé. Mongdur uttore Rohingya fara ókkolor mazé Rohingya ókkol hodún accíl de hínor hísab zoldi gosái dibálla zur diyé uggwá ókkolore hókumote. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Mongdur uttore Ludeng hode fara yiánor mazé giyé dé raitta 9 baze dé tunor mazé uggwá militari dhai goille, zeçé 10 zon militari accíl. Ítara farar mazé goille dé woktor mazé ekkán duanor mazé tinnúa Rohingya beçé accíl. Militari dekí baade dui zon héttu gaa cúçaiyaré zai faijje, ekzon dóra hái giyé goi, zibár nam Cómcu Alom. Híbare híyantu loi baade ar duwá Rohingya ziín hálottu halisar bacca sai aiyé dé woktor mazé tarár muntu foijje, hítara dunuzonore dóijje. Dóri baade ratiya fójoror agottu agottu hítarare fottí ekzonottú thiañ gunári loiyaré eri diyé. Hálottu bacca sai aiyé dé ín óilde ek nomborot Nur Asim, ibáttu 2.5 lak thiañ. Amir Husen, ibáttu yó 2.5 lak thiañ. Hítara dunuzonottú 5 lak. Duanot beçé accíl dé zibá Cómcu Alom, ibáttu 1 lak thiañ. 6 lak thiañ hítarattú loiyaré eri diyé. Ar thiañ ín dibar cómot mazé beca beci duk giyé goi. Ar raittar wokto ziyánolla farar Rohingya ókkol beca beci perecanor mazé accíl. Ehón foijjonto militari asé dé yián zana giyé. Mongdur doine Kullung hode fara yiánor mazé yar agottú oinno farar dóilla ódede sútin saik gorí aiyé, saik goijjé ar fotó maijjíl. Fotó maribar cómot mazé fottí ekkán górottu 3000 thiañ dóre loil. Ehón arekbar fotó hín dibálla bóliyaré Raikare zimma gorí diyé. Ehón Raika óicor mur tarár guñça thime fottí ekkán górottu 1000 thiañ dóre mager. Foila loilde 3000 thiañ dóre, iín beca beci duk mehénot gorí diyé dé manúic asé. Ehónor woktor mazé yó 1000 thiañ mager dé yiánolla bóliyaré farar Rohingya ókkol beci perecanot asé. Yá baade zendilla Mesarangot nái buli hoiyaré gór báñgibálla hókumote plan loiyé dé híbar mazé Kullung hode fara híyanottú 50cán foijjonto gór báñgibar saráng aiccé buli hoiyaré farar zimmadar zibá óicor mur Háres asé, ibáye farare fúnai dil. Yá baade fottí ekkán górottu 1 lak 1 lak thiañ maiggíl. Zetará di faijjé hítarar gór no báñge, di no fare dé héndilla 24cán gór báñgi felaiyé bóliyaré farattú zanaiyé. Endilla hár thaimor mazé farar masum Rohingya ókkolore farar zimmadar óicor muye zulum gorédde yián farattú beca beci perecanor sáte zanaiyé. Yá baade giyé dé 12 tarikor din uggwá hé farar Rohingya zibá saikelor bára mariyaré sole. Andangottú aiyé dé woktor mazé uggwá militari dhaiyor muntu foijjé. Militari dhai beye dóriyaré tui hoçiyar ar bout dhilla sual ókkol goijjé, beggúnor juwab di baade manúic ibáre militari eri di felaiyé. Yián farar zimmadar óicor muye hoi fari baade 3 din baade arekbar fusár lodde, hotodin age tui militarir muntu foijjíli ar toré ehón militari tolob goijjé, ziyánolla tottú za foribó. Hén hoiyaré sa diyé, hén hoi íbaré domki diyé. Ar zodi aré no zodde óile aññí cáñgori faijjúm hén hoi híbattu 2.5 lak thiañ maiggíl, ziyánolla beca beci norom manúic, gorib manúic, 2 lak thiañ lasottú diyaré cáñgora foijjé. Bena kusuri Rohingya ókkolore zulum gorédde yiánolla bóliyaré farar maincé beci perecanor sáte zanaiyé. UN or hás nomainda Miss Yanghee Lee Mongdur tahkikor sófor baade Aikkafor mazé wafes giyé dé woktor mazé Aikkafor Arkanor gormon loiyaré dol óiye dé yián zana giyé. Gormon loi dol ói ki hoiyé dé yián ehón foijjonto zana no za. Yián zana giyé Aikkafor mazé asé dé Shwe Zedi Chong ziyán asé híyanor thór ariyar loiyaré dol óiye dé yián zana giyé. Thór ariyar loiyaré dol óiye dé woktor mazé Arkanor Mongdur hálot dekíyaré dile bordac no óiyer, zeçé Rohingya ókkolore endilla gorí zulum goijjé Bormar gormene ókkole ar militari ókkole hén hoiyaré thór ariyaré hoiyé dé yián zana giyé. Yá baade aró hoiyé dé aññí UN or torfóttu Arkanor sóforor mazé aiccí dé, Arkanor mazé duwá koum, Musolman adde Rekéñ, Mog ókkol ziín asé, híin loiyaré ekkán mamela óiye ziyánoré fosad furai diyaré dinú koum tái fare dé héndilla ekkán rasta goríbolla bóliyaré aññí tahkik gorídde ar aññí sófor ibá goijjí dé hén hoiyaré hoiyé, zeçé tuáñrattú yó modot gorá foribóu hén hoiyaré Thuoror Pungri Kiyangor mazé hoiyé dé yían zana giyé. 9 Októbor lótiyaré Arkanor mazé hás gorí Mongdó, Busidong, Rasidong zaga yínor mazé Bormá gormentor militari zulúm gorí baade Ruáingga ókkolóre becá-becí dorbodor gorí félaiyé. Ehón héndilla Mongdúr uttore kessú fara ókkolor mazé saráng gorér, ze manúiccún ehón farar mazé mojud asé híinor, yá baade nái dé híinor nái buli hoiyaré saráng diya forer, ziyánolla farar zimmadar óicoromo ókkolóre ehón becá-becí zur der, ziyánolla zoldi manúic hodún asé dé iínor saráng gosái diya forer hén hoiyaré. Bas uggúa ókkolé farar mazé nái, oinno fara ókkolor mazé asé, itaráre fusár loliyaré farar mazé liyai baade héndilla ham ókkol gorér, ar bas uggúa ókkolé héndilla honó tahkik nogoríyaré manúic íin Bormá gormentor héndilla zulúmor zoriya oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré táikke. Ehón manúic zetarár saráng mager hítarar saráng nosai nositi de féler, ziyánolla yá baade Ruáingga ókkolor hálot bicí hóraf óibou bóliyaré farar maincé sinta gorér. Aró éçe zetará saráng gorér, hítarar saráng dibar cómot de manúiccín mori giyé goi, mari félaiyé, hítarar saráng mori giyé buli hoiyaré di nofarér bóliyaré yó farattú zanaiyé. Sirif nái hén hoiyaré diya foredde yían hoiyé. Yá baade aró zedún Ruáingga ókkol oinno oinno fara ókkolor mazé zaiyaré táikke, hítara zoldittú zoldi nizor nizor fara ókkolor mazé zaiyaré héndilla faredde hítara saráng diyaré nizor ódode age zendilla accíl héndilla farailla hísafe hókumotoré saráng dibolla bóliyaré arós goijjé. Ar héndilla gorí fatti farar zimmadar óicoromo ókkolor ehésani becá-becí zorurot hén hoiyaré Ruáingga ókkolé antas gorér. Aziyar hóbor eddúr, mumikká aró niya niya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.